لا لا تشدد لا لا يا أختي، والخلف في والخلف فرق في لكسر. والخلف في فرق لكسر يوجد وأخف تكريرا إذا تشدد. نعم. Ya. جزاك. أحسنت يا أختي، بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أهلا يا أستاذ صلاح الدين، أهلا بكم جميعا. Ahlan bik ya Syekhuna. Kaifal hal? الحمد لله بخير. أنا أعتذر عن المرة الماضية، لم أكن موجودا، لم أكن متاحا، كنت في العمل في الأزهر واستدعى بعض الأمور أن نتأخر. اعذرونا يعني، وإن كنا طلبنا من الشيخ أحمد تأجيل الموعد ولكنكم لم تردوا. Naam. لم يصل رد من طرفكم، هذا عجيب. Naam, la الله ba'sa ya المستعان. Syekhuna. خير إن شاء الله. Yassarallahu kulla umurikum. وإياكم يا رب العالمين، وإياكم. نعم. Naam, nukmil. نعم إن شاء الله. Baik, tadi Ukhti Mutmainnah sudah dipantau atau talaki langsung dengan Syekh Ammar ya dari awal. Alhamdulillah. Kemudian kita lanjut kepada Ukhti Rita. Silahkan Ukhti Rita. Assalamualaikum, Syekh. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضلي يا أختي. Bismillahirrahmanirrahim. Babu tarkik. Farakikon mustafilan min ahrufi wa hadiran tafkhima laftil alifi wa hamza alhamdu wal hamza alhamdu a'udu ihdina Allahi summa la malilahi lana الله. Allahu summa la malilahi lana wal yatalattafu ala Allahi wal mimi min makhmasatin wa min marad والميمة. wal mima نعم. min makhmasatin wa min marad wa ba'a barkin batilin bihim bidhi wa hris ala syiddati wa jahril ladhi fiha wa fil jimi kahubbil sabri rabwatin tusat wa hajjil fajri wa bayyinan muqalqalan insakana wa in yakun fil waqfi kana abyana wa ha'a hashasa ahatul haqqu wa sina mustaqimi yasqu babu ru'at wa rakkikir ru'a idha ma kusirat kadaka ba'da kasri haisu sakanat illam takun min qabli harfi isti'la aw kanatil kasratu laysat asla wal khulfu fi firkin li kasrin yujadu wa akhfi takriron idza tushaddadu. نعم. أحسنت يا أستاذة، بارك الله فيك. Amin. Terima kasih Ukhti Rita. Berikutnya Ukhti Dia. Silahkan. Babu tarqiq faraqifan mustafilan min ahrufi wa hadiran tafkhima lafdil alifi babu isti'malil hurufi wa hamza alhamdu a'udhu ihdina Allahu summa la malillahi lana wal yatalattafu 'ala Allahi walau wal mima min makhmasatin wa min marab wa babarqin batilin bihim bidhi وباء برق. نحن قلنا صحيح هذه وباء برق. وباء برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر ربوة اجتثت وحج الفجر وبينا مقلقلا إن سكن وإن يكن في الوقف كان أبينا وحاء حصحص أحط الحق وسينا مستقيم يسقو باب الراءات ورقق الراء إذا ما كسرت كذاك بعد الكسر حيث سكنت إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا والخلف في فرق لكسر يوجد وأخفي تكريرا إذا تشدد. نعم أحسنت يا أستاذة، شكرا لك. صوتك مغلق يا أستاذ. Afwan. Terima kasih Ukhti Dia. Berikutnya Akhi Abdullah
huruf madi. Silahkan. أهلا يا شيخ عبد الله. تفضل بارك كيف حالك الله. شيخ؟ أهلا بك يا أخي، تفضل. باب الترقيق فرققا مستفلا من أحرفي وحاذرا تفخيم لفظ الألف. باب استعمال الحروف وهمزة الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لام لله لنا وليتلطف وعلى الله ولظ والميم من مخمصة ومن مرض وباء برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر ربوة اجتثت وحج الفجر. وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا وحاء حصحص أحط الحق وسين مستقيم يسطو يسقو. باب الرآت ورقق الراء إذا ما كسرت كذاك بعد الكسر حيث سكنت إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا. والخلف في فرق لكسر يوجد وأخف تكريرا إذا تشدد. نعم نعم أحسنت يا أخي بارك الله فيك. Baik, terima kasih Akhi Abdullah. Berikutnya Ukhti Ismi. نعم. فرققا مستفلا من أحرفي وحاذرا تفخيم لفظ الألف وهمزة الحمد أعوذ اهدنا الله ثم لام لله لنا وليتلطف على الله ولظ والميم من مخمصة ومن مرض وباء برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر ربوة اجتثت وحج الفجر وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا وحاء حص أحط الحق وسين مستقيم يسقو ورقق الراء إذا ما كسرت كذاك بعد الكسر حيث سكنت إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا والخلف في فرق لكسر يوجد وأخف تكريرا إذا تشدد. نعم أحسنت يا أختي بارك الله فيك. Baik, terima kasih Ukhti Ismi. Berikutnya Ukhti Irma. Bismillahirrahmanirrahim. Babut tarqiq. Faraqqiqan mustafilan min ahrufi wa hadiran tafkhima lafzil alifi kahamzi الحمد أعوذ اهدنا. نحن قلنا أن هناك نسخة هكذا، هناك نسخة بالكاف كهمزي كما قالت الأخت إرما، وهناك نسخة وهمزة الحمد أعوذ اهدنا. نعم نعم شيخ. وهمزة شيخ. هذا صحيح وهذا صحيح. عرفها يا أستاذ. Jadi ada dua nuskhah ya. Boleh dibaca kahamzi pakai kaf di awalnya. Ada yang tidak memakai kaf dan dibacanya mansub atau fathah wa hamzah dan dua-duanya adalah sahih. Dipersilakan Ukhti. Ya Ustaz. Faraqqiqan mustafilan min ahrufi wa hadiran tafkhima lafzil alifi wa hamza alhamdu a'udhu ihdina Allahu thumma lama lillahi lana wal yatalattafu ala Allahi wal mima min makhmasatin wa min marad wa ba'a barqin batilin bihim bidhi wahris ala syiddati wal jahri alladhi fiha wal fi
فيها وفي الجيم كحب الصبر وضوات نجتثت وحج الفجر وبينا مقلقلا إن سكنا وإن يكن في الوقف كان أبينا وحاء حص أحق الحق وسين مستقيم يسقو يسقو باب راءات ورقق الراء إذا ما كسرت كذاك بعد الكسر حيث سكنت إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا والخلف في فرق لكسر يوجد وأخف تكريرا إذا تشدد. شكرا أستاذ. شكرا لك بارك الله فيك. نعم. Baik, terima kasih Ukhti Irma. Berikutnya Akhi Agus, silakan. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan ya akhi. Barakallahu fiik. Bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu tafkhim babu tarqiq. Farqiqan mustafilan min ahrufi wa hadiran tafkhim. Astagfirullah. فرققا مستفلا من أحرفي وحاذرا تفخيم لفظ الألف كهمز وهمز الحمد أعوذ إهدنا الله ثم لا ملله لنا وليتلطف وعلى الله ولل والميم من مخمصة لا تتلقل الضاد. نعم. وليتلطف وعلى الله ولل والميم من مخمصة ومن مرض. هذا ليس مخرج الضاد يا أجس. نعم. هذا الذي تقوله ليس مخرج الضاد. هذه قريبة جدا من الضاء. أنت تقول ولض ولض، لا، ولض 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 من حافة اللسان، ليس من أطراف من نهاية الحافة، لا، من جانب اللسان هنا مع داخل الأضراس. واضح؟ واضح. ولض ولض ولو ولو ولو. أوكي. لا. المهم ليس هذا مكانها. أكمل. ليس هذا مخرج الضاد. حاول أن تضبطه، فأنا أضبطه بعد ذلك إن شاء الله. نعم. ماشي. بسم الله. وليتلطف وعلى الله ولو والميم من مخمصة والميم من مخمصة ومن مرض فيها وباء برق باطل بهم بذي واحرص على الشدة والجهر الذي فيها وفي الجيم كحب الصبر ربوة نجتثت وحج الفجر وبينا مقلقلا إن سكن وإن يكن في الوقف كان أبينا وحاء حص أحط الحق والسين مستقيم يسقو يسقو باب الراءات فرقك الراء إذا ما كسرت كذاك بعد ورقك الراء إذا ما كسرت كذاك بعد الكسر حيث سكنت إن لم تكن من قبل حرف استعلاء أو كانت الكسرة ليست أصلا. والخلف في فرق لكسر يوجد وأخف تكريرا إذا تشدد. إذا تشدد. وأخف تكريرا إذا تشدد. شكرا يا أخي. بارك الله فيك. Amin. Baik, terima kasih Akhi Agus. Catatannya tadi pengucapan huruf dhad ya. Tadi mendekati kepada huruf dha. Diperhatikan lagi pengucapan huruf dhad. Baik, berikutnya masih ada yang lainnya yang akan mencoba membaca abiyat, dipersilahkan. Masih ada Akhi Mawarijul Fuqaha mungkin mencoba. Yang lainnya boleh. لا بأس. هل نبدأ في الشرح؟ نعم نبدأ.
وقفنا عند باب اللامات وقواعد عامة. وقفنا 43 والخلف يعني هذا فيه. شرحنا آخر بيت هذا البيت. والآن والآن سنبدأ باب اللامات، صح كده؟ نعم. نعم. باب اللامات وقواعد عامة. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله. كل اللامات في القرآن مرققة ما عدا إذا كان في اسم الجلالة الله وقبله فتح أو ضم، مثل عبد الله كما ذكر هنا، قال الله، وهكذا. فإذا كان قبله كسر رقق، إذا كان قبل اللام كسر رققت، بسم الله، الحمد لله، وهكذا. فاللام تفخم فقط إذا كانت في اسم الجلالة وقبلها فتح أو ضم، ما عدا ذلك فاللام مرققة عموما. في أي لفظ بعد ذلك اللام مرققة، السلام، الصلاة، وهكذا. نعم. Baik, pada pertemuan kali ini adalah kita membahas babul lamat wa qawaida ammah. Bab tentang hukum-hukum lam dan pembacaan atau kaidah-kaidah umum. Pada bait ke-44, An-Nazim rahimahullah menyebutkan wa fakhimil lama min ismillah an fathin aw dhammin ka'abdullahi. Bacalah tafkhim pada huruf lam dari nama Allah setelah fathah atau dhammah seperti lafaz Abdullah. Seluruh lam adalah muraqqaqah, dibaca tarqiq, kecuali pada lafaz Allah, lafzul jalalah, yang lafaz Allah tersebut terletak setelah fathah atau dhammah seperti Abdullah sebagaimana yang tertera pada bait ini. Atau contoh yang lain adalah qalallahu. Apabila lafaz Allah dan sebelumnya ada kasrah atau terletak setelah kasrah, maka ruqiqat, dibaca tarqiq. Misalnya bismillahi alhamdulillahi. Selain lafaz Allah, maka lam tersebut adalah dibaca tarqiq. Misalnya assalam, as-salah, lam tersebut adalah dibaca tarqiq atau tipis. Naam. As-saut. Naam. نعم. واحدة بواحدة. ثم بدأ في بيان بعض التنبيهات والقواعد العامة التي قد لا ينتبه لها القارئ، وهذا من الدراية التي يعرفها المتخصص ولا بد. لا يصح أن يكون معلما للقرآن أو مقرئا ولا يعرف هذه التنبيهات أو يقع فيها، وكثيرون يقعون فيها. أنا أسمع أئمة في المساجد يقعون في هذه الأخطاء، أسمع معلمين في الكتاتيب وفي المدارس يقعون في هذه الأخطاء، وهذه مشكلة كبيرة جدا. هذا من الدراية التي لا بد أن ينتبه لها المعلم خصوصا، ومعلم القرآن والقارئ المصلي بالناس أو الذي يقرأ في المحافل وهكذا. قال وحرف الاستعلاء فخم. حروف الاستعلاء خص ضغط قذ التي ذكرناها قبل ذلك، اخصصها بالتفخيم دائما. وخص منها حروف الإطباق بالقوة أكثر من غيرها. فخص ضغط قذ، هذه حروف الاستعلاء فخمناها، يعني جعلنا في الفم سمنا
التفخيم يا أستاذ هو سمن يعتري الحرف حتى يمتلئ الفم بصداه. حروف الإطباق فيها قوة أكثر من غيرها من حروف الاستعلاء. فحروف الإطباق هي الصاد والضاد والطاء والظاء، 4 من 7. بقي الخاء والغين وماذا؟ والقاف. فهذه الأحرف الصاد والضاد والطاء والظاء أقوى من بقية أحرف التفخيم. ثم ضرب لك مثالين: حرف مستعل مفخم فقط وحرف مستعل مفخم مطبق. فقال نحو قال والعصا صا صا صا. قال هذا مستعل مفخم، هذا فيه استعلاء وتفخيم. والعصا صا صا هذا فيه استعلاء وتفخيم وإطباق. والإطباق هو التصاق عامة اللسان أو محاذاته، ارتفاعه ومحاذاته محاذاة شديدة لسقف الحنك. فالإطباق أقوى، الإطباق حروف الإطباق أقوى من بقية حروف الاستعلاء. فصا وطا وظا وضا أقوى من قا وغا وخا. لاحظ هذا وستجد ذلك في النطق. جرب أن تنطق وستجد أن هذه الأحرف المطبقة أقوى. لماذا؟ لوجود الإطباق فيها. نعم. Baik, berikutnya adalah pada bait ke-45, An-Nazim rahimahullah menyebutkan wa harfas ti'la'i fakhim wa khususa litbaqo aqwa nahwu qala wal asra. Bait ini adalah menjadi tanbihat, dan bait-bait berikutnya itu adalah merupakan tanbihat, merupakan peringatan-peringatan yang harus diperhatikan oleh para muallim, khususnya muallim Al-Quran, juga para qori, karena ada beberapa peringatan-peringatan, ada beberapa yang harus diperhatikan, jangan sampai kemudian salah dalam pembacaan. Syekh tadi memberikan pengalamannya, banyak mendengar, banyak menyimak ketika ikut sholat di beberapa masjid, di beberapa tempat ada orang yang membaca Al-Quran menjadi imam bahkan, tapi kemudian masih terdapat kesalahan-kesalahan. Dan di sini An-Nazim memberikan peringatan kepada kita, khususnya para muallim Quran dan para qori Al-Quran, jangan sampai terjebak pada kesalahan-kesalahan tersebut. Di antaranya adalah pada bait ke-45, wa harfas ti'la'i fakhim, dan bacalah tafkhim terhadap huruf isti'la. Ini memberikan sebuah peringatan bahwa setiap huruf isti'la fakhim hendaknya dibaca tafkhim daiman, selamanya. Wahsuso litbaqo aqwa, dan lebih khusus lagi adalah huruf yang selain isti'la tapi juga memiliki sifat itbaq, karena sifat itbaq itu adalah aqwa, lebih kuat ketafkhimannya dibanding dengan huruf-huruf yang hanya memiliki sifat isti'la saja. Misalnya pada bait ini An-Nazim menyebutkan dua contoh, qala dan al-asa, qala wal asa. Pada lafaz qala itu adalah isti'la dan tafkhim. Tapi pada lafaz wal asa itu selain isti'la dan tafkhim juga adalah itbaq. Dan keberadaan sifat itbaq adalah lebih kuat, aqwa, lebih kuat dibanding dengan huruf-huruf yang hanya memiliki sifat isti'la. Huruf-huruf isti'la yang memiliki sifat itbaq adalah shad, dod, to, dan zo. 4 huruf dari 7 huruf yang ada. Dan sisanya adalah kha, ghin,
dan qaf itu tidak memiliki sifat isti'la. Sehingga 4 huruf shad, dhad, ta, dan dha tingkat ketafhimannya adalah lebih kuat dengan memiliki sifat itbaq. Tadi Syekh menggambarkan itbaq adalah menempelnya lidah kita, pangkal lidah kita adalah ke langit-langit atas mulut kita hingga memunculkan bunyi yang tafhim atau tebal. Naam. وبين الإطباق من أحط مع بسطت والخلف بنخلقكم وقع. هنا ينبه على أنه لا بد من الإتيان بصفة الإطباق وهي التي تحافظ على قوام الحرف. في ماذا؟ في كلمة أحط، فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به. هنا طاء جاء بعدها تاء. الرواية هنا بالإدغام، لكن الإدغام غير كامل، بمعنى أنه تبقى صفة الطاء وتدغم في التاء. فنبدأ بطاء مطبقة مستعلية وننتهي بتاء مرققة مستفلة، فنقول هكذا: أحط أحط، فقال أحط بما لم تحط به. البعض يقول أحط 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 فيدغمها إدغاما كاملا فتصير تاء، وهذا خطأ. الصحيح أن يقول أحط أحط أحط، فيبدأ بطاء مستعلية مطبقة ويحرص على هذا الإطلاق لأنه هو الذي يحافظ على تفخيم الحرف، ثم ينتهي بتاء فيقول أحط، ليس يقول أحدت، لا، بل أحط. وكذلك لئن بسطت إلي يدك، لئن بسطت، وكذلك فرطتم، فرطت، وكل ما مثلها يكون نطقها هكذا بالحرص على الإطباق في الطاء. نعم. Baik, berikutnya adalah pada bait ke-46. Wa bayyinil itbaqa min ahattu ma basatta, sampai bait pertengahan bait tersebut. Wa bayyin, dan dijelaskan atau jelaskanlah al-itbaq, sifat itbaq min ahattu, dari lafaz ahattu, juga lafaz basatta, dalam artian bahwa lafaz ahattu dan basatta itu adalah hukumnya adalah idgham. Artinya huruf yang sukun yaitu to adalah dimasukkan kepada huruf ta. Tapi yang harus menjadi perhatian adalah bahwa ketika to yang sukun kemudian diidghamkan kepada yang ta, itu adalah idghamnya idgham ghair kamil, idgham yang tidak sempurna, sehingga ada tetapnya sifat itbaq pada to yang sukun itu meskipun dia diidghamkan kepada ta, sehingga dibacanya adalah ahattu basatta, tetap saja ada sifat itbaq pada to meskipun dia diidghamkan kepada ta. Ada juga orang yang kemudian membacanya menjadi idgham kamil, dan itu salah, sehingga dibacanya ahattu basatta, sehingga seolah-olah to kemudian berubah menjadi ta. Tentu itu adalah sebuah kesalahan. Maka yang benar adalah mulailah dengan to yang sukun dengan tetap memberikan sifat itbaqnya dan kemudian berakhir kepada pembacaan huruf ta. Seperti lafaz la in basatta atau ahattu. Pada bait tersebut An-Nazim memberikan contoh dua lafaz tersebut. Naam. نعم. والخلف بنخلقكم وقع. نخلقكم هذه وقعت فيها القاف قبل الكاف،
وقع خلاف بين علماء القراءة هل أم ندغمها إدغاما كاملا، يعني هل ندغم إدغاما ناقصا أم إدغاما كاملا. الإدغام الناقص يقتضي أن تبقى صفة التفخيم في القاف، والإدغام الكامل يقتضي عدم بقاء صفة التفخيم فتدغم فتصبح كاف مشددة فقط. والراجح الذي اختاره ابن الجزري وأبو عمرو الداني هو الإدغام الكامل. فالقول الأول بالحفاظ على التفخيم في القاف هو هكذا: ألم نخلقكم نخلقكم. أما القول الثاني وهو الراجح الإدغام الكامل فهو ألم نخلقكم كاف مشددة فقط، ولا أثر للقاف ولا أثر للقاف، وهذا هو الوجه الراجح وهو اختيار الإمام ابن الجزري رحمه الله وغيره. واضح؟ وهنا ظهر قوة الإطباق في أحط مع بسطت. هنا الإطباق أصبح لازما معه بقاء صفة الحرف، أما لم يوجد الإطباق في القاف فلم يتحتم وجود صفة الحرف، فكأن هذا ضعف الحرف جعله أضعف فسهل إدغامه في الكاف. نخلقكم فنخلقكم وقع فيها الخلاف والراجح فيها هو الإدغام الكامل. نخلقكم ألم نخلقكم من ماء مهين. نعم. Baik, berikutnya adalah lanjutan pada bait ke-46 wal khulfu binakhluqkum waqa. Dan ada perbedaan di antara para ulama pada lafaz nakhluqkum. Terjadi perbedaan apakah pada lafaz nakhluqkum itu merupakan idgham naqis atau idgham kamil. Dan memang di antara para ulama ahli qiraat, ahli tajwid itu ada dua pendapat. Ada yang mengatakan idgham naqis. Idgham naqis adalah seperti yang terjadi pada kalimat sebelumnya. Ahattu. Sifat to masih ada ketika diidghamkan kepada ta. Maka ini pun sama, dibacanya adalah nakhluqkum masih ada menyimpan sifat huruf qaf. Itu adalah idgham naqis. Pendapat yang kedua adalah pada lafaz ini harus dibaca idgham kamil. Artinya mengidghamkan huruf yang sukun kepada huruf yang berikutnya dan tanpa ada tetapnya sifat pada huruf yang pertama. Jadi seolah-olah huruf yang sukun itu adalah huruf yang sama. Menjadi kaf yang ditasdidkan. Alam nakhluqkum. Tidak ada sifat yang tersisa dari huruf qaf. Dan di antara dua pendapat itu yang dipilih oleh Ibnu Al-Jazari, dan itu adalah pendapat yang rajih, pendapat yang kuat adalah pendapat yang kedua. Ketika membaca lafaz nakhluqkum itu dibaca seperti kaf yang bertasdid. Tidak ada ketetapan sifat pada huruf qaf. Artinya masuk dan melebur semuanya kepada huruf kaf. Seolah-olah menjadi kaf yang bertasdid. Karena qaf memiliki perbedaan dengan huruf to yang merupakan sifat itbaq. Sedangkan qaf tidak memiliki sifat itbaq sehingga dia terasa lebih lemah. Sehingga ketika diidghamkan menjadi idgham kamil, idgham yang sempurna, tidak ada ketetapan sifat pada huruf yang pertama. Naam. نعم. واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا. هنا ينبهك على أن تحرص على هذه السواكن. لماذا؟ كل واحدة فيها لها علة. مثلا في جعلنا وضللنا اللام لام ساكنة أتى بعدها نون،
البعض إذا وقع ذلك أدغم أو سارع لسانه لإدغام اللام في النون، فالبعض يقول هكذا: جعلنا جعلنا جعلنا، فبدل أن يقول جعلنا بهذا البيان يدغم اللام في النون فيقول جعلنا، هذا خطأ، فهو ينبهك له. وأيضا ضللنا، البعض يقول ضللنا فتدخل اللام في النون وهذا خطأ وموضعها الإظهار، فيكون جعلنا وضللنا. وكذلك في أنعمت، هنا البعض يزيد غنة النون فيقول أنعمت، والبعض يقلبها لاما، وهذا لاحظته في بعض الأطفال الصغار وبعض معلمي الصبيان الصغار، يقول ألعمت عليهم صراط الذين ألعمت، فيبدل النون لاما لقرب مخرجها، فيجب أن يحرص الإنسان على هذه النون أن ينطقها نونا ساكنة، أنعمت عليهم. وكذلك الغين في غير المغضوب عليهم. البعض يرقق هذه الغين فيقول غير المغضوب، المغ والبعض يقلبها خاء فيقول غير المغضوب تقترب من الخاء، وهذا خطأ وهذا خطأ، فيجب أن ينتبه إلى الغين فيقول غير المغضوب من مكانها وصفاتها بدون أن تتأثر بصفات أي حرف آخر. نعم. Berikutnya adalah pada bait ke-47, An-Nazim rahimahullah menyebutkan wahris 'alas sukuni fi ja'alna an'amta wal maghdubi ma'dalalna. Hendaklah menjaga dan bersungguh-sungguh dalam menjaga terhadap sukun, huruf yang sukun pada kalimat ja'alna, an'amta, al-maghdub serta lafaz dolalna. Pada bait ke-47 ini ada peringatan dari Ibnu Al-Jazari rahimahullah terhadap huruf-huruf yang sawakin, huruf-huruf yang berharakat sukun. Di antaranya adalah lam yang bersukun, misalnya lafaz ja'alna dan dolalna. Ada lam yang sukun, ja'alna. Maka lam yang sukun itu mesti berhati-hati karena di depannya ada huruf nun, di mana terkadang ada orang yang kemudian mengidghamkan huruf lam yang sukun itu kepada nun, mengingat dekatnya makhraj antara lam dengan nun, misalnya menjadi ja'anna atau dolanna, sehingga lamnya yang sukun itu dibaca tidak izhar, tidak jelas, bahkan cenderung dibaca idgham, dan itu adalah sebuah kesalahan. Sebetulnya yang betul adalah bayan atau izhar, dijelaskan saja bunyi lam yang sukun itu dan tidak perlu kemudian diidghamkan. Berikutnya adalah pada lafaz an'amta, nun yang sukun bertemu dengan ain yang merupakan huruf halqi. Ini juga berhati-hati. Pembacaan nun yang sukun itu harus dibaca dengan izhar. An'amta. Tidak kemudian berubah menjadi lam. Al-amta. Karena nun dan lam memiliki kedekatan dalam makhraj. Begitupun perhatikan lafaz al-maghdubi. Ada ghin yang sukun, itu pun tidak boleh kemudian dibaca salah, tetapi harus dibaca izhar, dibaca jelas, tepat pada tempatnya, sesuai dengan makhrajnya dan sesuai dengan sifatnya pada huruf ghin tersebut. 6. وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصى. ينبهك هنا إلى صفة الانفتاح في الذال والسين، فانتبه لها واعتني بها جيدا، فتقول ذا ذو محذورا بالانفتاح،
لئلا تختلط بالضاء التي فيها إطباق، وهما من مخرج واحد، لكن الضاء فيها إطباق والذال فيها انفتاح، فإذا لم تحرص على انفتاح الذال انقلبت ضاء فتقول محظورا وأنت تريد محذورا. إن عذاب ربك كان محذورا، محذورا، فيتغير المعنى ويتبدل. وأيضا عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة. إذا لم تحرص على الانفتاح في السين عسى ستقرأ عصى الله، عصى صا، وتكون إذن بدلت المعنى وغيرت الحرف. فاحرص على الانفتاح في الذال والسين لئلا تنقلب ضاء أو صادا كل منهما لاختلاط الإطباق مكان الانفتاح في هذين الحرفين. Baik, berikutnya adalah pada bait ke-48 wa khallisin fitaha mahdhuran asa khaufashtibahihi bimahdhuran asa. Hendaklah memurnikan sifat infitah pada zal dan sin pada kalimat mahdhuran asa, karena dikhawatirkan menyerupai lafaz tersebut kepada mahdhuran aso, di mana zal berubah menjadi dha, sin berubah menjadi son. Sehingga dari perubahan huruf tersebut tentu akan berefek kepada maknanya yang berbeda. Misalnya kata mahdhuron kemudian dibaca zalnya menjadi dha, tentu itu adalah menjadi makna yang berbeda. Asa menjadi aso itu pun adalah menjadi makna yang berbeda karena hurufnya yang dibaca tidak sempurna atau bahkan salah. Oleh sebab itu caranya adalah ketika mengucapkan huruf zal dan mengucapkan huruf sin, maka berikanlah dengan sempurna sifat infitah pada kedua huruf tersebut. Jangan kemudian menjadi tafkhim, berubah menjadi dha dan berubah menjadi son. Naam. وراعي شدة بكاف وبتاء كشرككم وتتوفى فتنة. راعي صفة الشدة في الكاف والتاء في نحو هذه الكلمات شرككم كيكم، لأن البعض يقرأها فأحيانا يصل إلى درجة تقترب من الإدغام كشرككم كيكم هكذا، أو يترك الصوت يمتد معها رخاوة فلا يظهر الحرفان من بعضهما، فيجب أن يعتني بأن يظهر الحرفان كشرككم كيكم شرككم. وتتوفى لا يقول تا فيدخل الحرفين في بعضهما أو يستطيل أحدهما فيدخل في الآخر، لا، تتوفى تتوفى. وأيضا التاء في فتنة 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 وهكذا، فيحرص الإنسان فيها على الشدة فلا يجري الصوت معها وإن كان فيها همس لكن بقدره، فلا يختلط على البعض. وجود الهمس في هذه الأحرف فيزيد صوت الحرف فلا يظهر الحرف. نعم. Pada bait ke-49 tanbih berikutnya adalah wara'i syiddatan bikafin wabita kasyirkikum watatawaffa fitnata. Wara'i dan jagalah syiddatan sifat syiddah bikafin wabita yang terdapat pada huruf kaf dan huruf ta. Misalnya pada lafaz syirkikum, pada kalimat ini ada huruf kaf 2, maka itu pun harus menjaga dan memperhatikan sifat syiddah yang ada pada huruf kaf tersebut. Tidak mengalir bunyi bersamanya karena tertahannya suara, maka hendaklah memberikan sifat syiddah pada huruf kaf tersebut.
Juga pada huruf ta misalnya tatawaffa, ada dua huruf ta yang berderet, itu pun harus diperhatikan sifat syiddahnya fitnata, begitupun dengan huruf atau kalimat fitnata. Pada bait ke-49 ini tanbihnya adalah justru kita harus memperhatikan syiddah atau sifat yang lain dari huruf syiddah yang terdapat pada huruf kaf dan ta. Naam. نعم. وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل رب وبلى وأب. سنقف هنا. أولي مثل وجنس، أولي مثل وجنس إذا جاء حرفان متماثلان لام ولام أو راء وراء أو باء وباء تاء وتاء، هذان مثلان، يعني الأول مثل الثاني تماما والثاني مثل الأول تماما، وهذان هما المتماثلان. وأما الجنسان أو المتجانسان فهما حرفان اتفقا في المخرج ولم يتفقا في الصفة، مثل التاء والطاء، الدال والطاء، الدال والتاء، وهكذا. والنوع الثالث هو المتقاربان، وهما الحرفان اللذان تقاربا مخرجا وصفة أو مخرجا لا صفة. وهنا تحدث عن المثلين والمتجانسين. إذا أتى الحرف الأول من المثلين، إذا أتى مثلان والحرف الأول منهما ساكنا أو متجانسان والحرف الأول منهما ساكنا فندغم. ومثل بمثالين فقال قل ربي، وقل ربي على مذهب الإمام ابن الجزري متقاربان، لكنهما على مذهب الفراء متجانسين، وهو ذكرهما هنا مثالا للمتجانسين. وهذا على مذهب الفراء في عد الحروف، في عد مخارج الحروف، وقد تعرضنا لهذا في دراسة المخارج. قل ربي هو ذكرها مثالا للمتجانسين لينتبه الطالب ويبحث في هذا الأمر، ورغم أنها على مذهبه متقاربين وليس متجانسين. أما على مذهب الفراء فاللام والراء والنون تخرج من مخرج واحد، فهما متجانسان على مذهب الفراء. وبلى هما حرفان متماثلان وفيهما الإدغام، بل لا يخافون مثلا، وهكذا. نعم. Kemudian pada bait ke-50 An-Nazim rahimahullah menyebutkan wa awwalai mislin wa jinsin sakan adghim kaqur rabbi wa balla, sampai tanda yang Syekh diberikan di sana ya. Dan hendaklah ada dua, yaitu mislain dan mutajanisain, ketika huruf yang pertama adalah sukun adghim, idghamkan. Idghamkan dengan idgham mutamasilain dan mutajanisain ketika huruf yang pertama sukun kepada huruf yang berikutnya yang berharkat. Misalnya lafaz qurrabbi, lamnya sukun kemudian diidghamkan kepada ra, qurrabbi, atau balla, lamnya sukun kemudian ke depannya ada huruf lam lagi, balla. Maka itu adalah wajib diidghamkan. Pada bait ini An-Nazim rahimahullah menyebutkan bahwa jika ada atau jika datang dua huruf yang mutamasilain, yang sama baik makhraj maupun sifatnya, misalnya lam bertemu dengan lam, ro dengan ro, ba dengan ba, ta dengan ta, di mana huruf yang pertama sukun, huruf yang kedua berharkat, maka idghamkan. Idghamkan. Adapun yang kedua adalah jika terjadi pada idgham mutajanisain, yaitu sama makhrajnya tapi beda sifatnya. Misalnya ta dengan to, dal dengan to, dal dengan ta, itu juga sama, diidghamkan. Ada juga yang ketiga adalah idgham mutaqaribain, yaitu makhraj dan sifatnya saling berdekatan.
Adapun pada bait ini An-Nazim menyebutkan idgham mutamatsilain dan idgham mutajanisain. Beliau memberikan contoh misalnya qurrabbi, lam sukun bertemu dengan ro. Ini diidghamkan. Lebur atau masuk bunyi lam kepada ro. Dan itu adalah termasuk idgham yang kemudian disebut idgham mutajanisain. Walaupun sebetulnya pendapat yang lain menyebutkan itu adalah idgham mutaqaribain. Tapi pendapat Al-Farra itu adalah idgham mutajanisain. Sehingga An-Nazim memberikan contoh qurrabbi untuk idgham mutajanisain. Adapun balla, lam yang sukun bertemu dengan lam berikutnya itu adalah contoh idgham mutamatsilain, di mana lam yang sukun itu wajib diidghamkan kepada lam yang berikutnya karena disebut dengan idgham mutamatsilain, sama makhraj dan juga sama dalam sifatnya. Naam. وأب يعني طبعا هذا الباب يا أستاذ صلاح باب واسع، باب المثلين والمتجانسين والمتقاربين باب واسع سبق في تحفة الأطفال لمن درسها، ويمكن لو أردنا يمكن أن نصنع لها حلقة مختصة بهذا الباب بعد ذلك، لكن هو باب واسع ومعروف، لكن هو هنا أراد أن ينبه على بعض التنبيهات. فقال وأب في يوم مع قالوا وهم، يعني أظهر الياء من الياء في نحو قوله في يوم، لا تقل أن هذا من المتماثلين، فهو ليس كذلك، لأن الياء الأولى مادية وليست ياء محققة، فلا تدغم هنا، لا تقل في يوم، هذا خطأ، إنما تقول في يوم، تظهر الياء من الياء. أب يعني أظهر. كذلك قالوا وهم فيها يختصمون، هذه واو مد والثانية واو متحركة، فلا تدغم هذه في هذه، هذه شيء وهذه شيء. قل قالوا وهم فيها، واضح؟ وأيضا وقل نعم، قل نعم وأنتم داخرون، لا تدغم هذه اللام في النون وإنما أظهرها. قل نعم، البعض يقول قل نعم، قل نعم، فتظهر كأنه أدغمها في النون وهذا خطأ. كذلك سبحه، سبحه، هذه تظهر، هذه الحاء تظهر ولا تدغم في الهاء. وقد يظن البعض أنه لكونهما من الحلق فقد يكونا متجانسين أو متقاربين فيحدث فيهما الإدغام، وهذا ليس صحيحا، إنما تظهر الحاء فتقول سبحه، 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 واستغفره، وهكذا، فتبين الحاء وتقف على الهاء ظاهرة، سبح هكذا أو سبحه، وهكذا. وأيضا الغين مع القاف في لا تزغ قلوبنا، لا تدغم الغين في القاف إنما أظهرها، لا تزغ قلوبنا، لا تزغ قلوبنا. وأيضا اللام في التاء في قوله تعالى فالتقمه الحوت وهو مليم، لا تقل فالتقمه فاتقمه، لا، هذه لام فعل وليست لام التعريف. قد يختلط على البعض فيظن أن هذه مثل لام التعريف فيدغمها. نحن نعلم أن آل التعريف تدغم في 14 حرفا وتظهر مع 14 حرفا، تكون قمرية مظهرة عند حروف ابغ حجك وخف عقيمه، وتكون مدغمة شمسية في حروف الأوائل من كلمات طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم. فهذه الأحرف تدغم فيها آل التعريف، ولكن هنا اللام ليست لام تعريف، لكن هذه اللام لام من أصل الفعل. فالتقمه الحوت وهو مليم من الفعل التقم، التقم، التقم الطفل ثدي أمه، التقمه الحوت يعني ابتلعه، وهكذا، هذا فعل واللام فيه ساكنة وليست لام تعريف. نعم. Berikutnya adalah pada bait ke-51 disebutkan bahwa fi wa abin fi yaumi ma qalu wa hum wa qul na'am sabbihu la tuzid quluba faltaqam. Wa abin
Maksudnya adalah azhir, izharkanlah, bacalah dengan jelas fi yaumi, pada lafaz fi yaumi, di mana pada lafaz ini adalah, pada kalimat ini ada ya yang mati bertemu dengan ya. Jangan sampai nanti masuk kepada idgham mutamatsilain. Pada kasus ini tidak termasuk idgham mutamatsilain. Tidak boleh diidghamkan. Misalnya fi yaumi, tetapi harus dibaca izhar. Karena ya yang sukun di sana adalah ya maddiyah, sehingga dibaca panjang. Ya untuk berfungsi sebagai pemanjang. Fi yaumi. Kemudian juga pada lafaz qalu wahum. Ini juga ada waw sukun bertemu dengan waw lagi. Tidak boleh kemudian dibaca idgham. Karena waw yang pertama yang sukun itu adalah waw maddiyah. Sehingga tetap dibaca izhar saja. Begitupun dengan lafaz waqul na'am. Lam yang sukun kemudian ketemu dengan nun yang berharkat, itu tidak boleh dibaca idgham, wa kun na'am, tetapi dibaca izhar, kul na'am. Meskipun lam dan nun ini adalah berdekatan atau mutaqaribain. Begitupun dengan lafaz sabbihhu, hak yang sukunnya tidak boleh diidghamkan kepada hak yang ada di depannya, tetapi harus dibaca izhar juga. La tuzigh quluba, ghin yang sukun tidak boleh diidghamkan kepada qaf, tetapi dibaca izhar, dibaca jelas. Begitupun dengan fal taqom, ada lam yang sukun, kedepannya ada ta, ini juga tidak boleh dibaca idgham, tetapi lamnya harus dibaca izhar, fal taqom. Dan sebagai informasi bahwa lam yang sukun pada kalimat fal taqomahu itu adalah bukan lam at-ta'rif, tetapi adalah lam fi'il, lam yang asli yang terdapat pada susunan huruf-huruf kata tersebut. Berbeda dengan alif lam atau lam ta'rif, di mana ini sebetulnya sudah dibahas ya pada pertemuan atau kajian sebelum Al-Jazariyah, yaitu kitab Tuhfatul Atfal misalnya. Alif lam itu ada dua, ada alif lam muzharah yang disebut dengan qamriyah, alif lam qamriyah, hurufnya ibghi hajjaka wa khaf aqimah. Kemudian yang kedua adalah alif lam yang mudghamah yang disebut dengan alif lam syamsiyah juga, yang huruf-hurufnya pada kalimat tib tsumma sin dan seterusnya. Ini berbeda dengan lafaz iltaqama. Alif lam di sini adalah, dan lamnya adalah lam fi'il. Lam huruf asli pada fi'il tersebut, bukan termasuk lam li ta'rif. Sehingga tidak boleh kemudian membacanya diidghamkan. Ittaqoma misalnya. Tetapi izharkanlah, jelaskanlah bunyi lamnya iltaqoma. Fal taqomahu. Naam. الصوت. نعم. وهكذا يكون انتهى هذا الباب. ونسأل الله أن يكون موفقا. الآن نقرأ الأبيات. Baik, berikutnya cukup sampai di sini kajiannya. Insya Allah kita lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Kita akan baca bait-baitnya. Silakan dibuka mikrofonnya. Nah. باب اللامات وقواعد عامة. باب اللامات وفخم اللام من اسم الله. عن فتح أو ضم كعبد الله. عن فتح أو ضم كعبد الله. وحرف الاستعلاء فخم واخصصا. وحرف الاستعلاء فخم واخصصا. لطباق أقوى نحو قال والعصا. لطباق أقوى نحو قال والعصا. لطباق أقوى نحو قال والعصا. وبين الإطباق من أحط مع.
وبين الإطباق ومن بسطت أحق والخلف بنخلقكم وقع. بسطت والخلف بنخلقكم وقع واحرص على السكون في جعلنا واحرص على السكون جعل أنعمت والمغضوب مع ضللنا أنعمت والمغضوب والمغضوب مع ضللنا وخلص انفتاح محذورا عسى خلص عسى عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصى خوف عسى وراع شدة بكاف وبتاء وراعي بكاف شدة بكاف وبتاء كشرككم وتتوفى فتنة وأولي مثل وجنس إن سكن وأولي إن سكن وأولي مثل وجنس إن سكن أولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقر رب وبلى وأب وبلى وأب سبحه فاصفح عنهم قالوا وهم لا انتظروا في يوم هذا في طيبة النشر في يوم مع قالوا وهم وقل نعم في يوم مع وهم وقل نعم سبحه لا تزغ قلوب فالتقم سبحه لا تزغ قلوب فالتقم الآن سأقرأها وحدي ثم أسمعكم إن شاء الله. باب اللامات وقواعد عامة. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله، وحرف الاستعلاء فخم واخصصا لطباق أقوى نحو قال والعصا، وبين الإطباق من أحط مع بسطت والخلف بنخلقكم وقع، واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا، وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصى، وراعي شدة بكاف وبتاء كشرككم وتتوفى فتنة، وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقر رب وبلى وأب في يوم مع قالوا وهم وقل نعم سبحه لا تزغ قلوب فالتقم. نعم. من يقرأ؟ Siapa yang akan membaca? Babul lamati wa ahkami المايك Di أغلقوا الصوت. wa fahimil mohon yang tidak lillahi maaf. in anfatin awdhamika. Ya, mohon maaf. Baik, kita mulai pembacaan dari Ukhti Ismi. Silahkan. Wa fakhimil lama min ismillahi an fathin aw dhammika abdullahi ضمن عن فتح أو ضم an fathin aw dhamminka abdullahi wa harfal isti'lahi wa harfal isti'la'i fakhim wa khususa li tabaqa aqwa nahwu qala wal 'asa wa bayyinil itbaqa min ahattu ma' basatta wal khulfu binakhlukum waqa'
واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا وخلص انفتاح محظورا عسى محذورا عسى محظورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصى وراعي شدة بكاف وبتا كشرككم وتوفى فتنة وتتوفى كشرككم وتتوفى فتنة وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل ربي وبلى كقر ربي أدغم كقر ربي أغن كقل ربي وبلى أدغم كقل ربي وبلى وأبن في يوم ما قالوا وهم وقل نعم سبح لا تزغ قلوب فالتقم. نعم أحسنت يا أختي شكرا لك. Berikutnya Ukhti Irma. Ya, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Babul lamat wa ahkamin mutafarriqah. طيب. Wa fakhimil lama min ismillahi an fathin aw dhammin an fathin an fathin aw dhammin ka'abudullahi wa harfan isti'la'i fakhim wa khususa litobaqa aqwa nahwu qala wal asa wa bayyinil litobaqa min ahad tuma basat wal khulfu basat wal khulfu binakhluqkum waqa' wahris ala sukuni fi ja'alna an'amta wal maghdubi ma'dalalna wa khallisin fitaha mahzuran asa khawfa ishtibahihi bimahzuran asa wa ra'i shiddatan bikafin wa bita kasyirkikum wa tatawaffa fitnata wa awwalai mithlin wa jinsin insakan adghim kakur rabbi wa balla wa abin fi yaumi ma'qalu wa hum wa qul na'am sabbihu la tuzigh quluba faltaqam. Syukran Ustaz. Ahsanti ya Ustaz. Syukran. Berikutnya Akhi Mawaridul Fuqaha, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Babul lamati wa qawaida ammah wa fakhimil lama min ismillahi an fathini wa dhammi an fathina wa dhammin an fathina wa dhammin ka'abudullahi wa harfal isti'la'i fakhim wa khususa litabaqa aqwa nahwu qala wal asa wa bayyinil itabaqa min ahattu ma' basattah wal khulfu binakhluqkum baqa' wahris ala sukuni fi ja'alna an'amta wal maghdubi ma'dalalna wa khallis infitaha mahduran asa khawfa ishtibahihi bimahduran asa khawfa ishtibahihi bimahduran asa wara'i shiddatan bikafi wara'i shiddatan bikafin wabita kasyirkikum wa tatawaffa fitnata wa awwalai mislin wa jinsin insakan adghim kakur rabbi wa balla wa abin fi yaumin
في يوم ما قالوا وهم وقل نعم سبح لا تزغ قلوب فالتقم. أحسنت يا أخي، بارك الله فيك. Berikutnya, Akhi Agus Fikri. Akhi Agus, Agus. ada? Bismillah. Ya. Nah, bismillah. Sauti wadih? Ya, silakan. نعم. وحرف الاستعلاء فخم وحرف الاستعلاء فخم واخصصا الإطباق أقوى نحو قال Dari من الأول وفخم اللام. فخم اللام. ونعم. نعم. بسم الله. باب اللامات وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله وحرف الاستعلاء فخم واخصص الإطباق لطباق أقوى. لطباق أقوى نحو قال والعصا وبين الإطباق من أحط مع بسطت والخلف بدخلكم وقع واحرص على السكون في على السكون واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا وخلص في التاح محظورا عسى محذورا وخلص في التاح محظورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصى وراعي شدة بكاف وبتا كشرككم وتتوفى فتنة. نعم شيخ. أحسنت يا أخي، بارك الله فيك. آمين وفيك بارك الله. لماذا لم تكمل يا أجوس؟ نعم. وأولي مثل نسيت. عفوا. وأولي مثل وجنس إن سكن ألغم كقل ربي وبلى وأبي في يوم ما قالوا وهم وقل نعم سبح ولا تزغ قلوب فالتقم. أحسنت، بارك الله فيك، شكرا لك. آمين. Berikutnya Ukhti Diah, silakan. وفخم اللام من اسم الله عن فتح أو ضم كعبد الله. عن فتح أو ضم. عن فتح أو ضم كعبد. عن فتح نو. عن فتح نو. عن فتح أو ضم. عن فتح أو ضم كعبد الله. وحرف الاستعلاء فخم واخصصا لطباق أقوى نحو قال والعصا وبين الإطباق من أحط مع بسط والخلف بنخلقكم وقع واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا وخلص انفتاح محذورا عسى محذورا وخلص انفتاح محذورا عسى خوف اشتباهه بمحظورا عصى وراعي شدة بكاف وبتا كشرككم وتتوفى فتنة وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل ربي وبلى وأبن في يوم ما قالوا وهم وقل نعم سبح لا تزغ قلوب فالتقم. أحسنت يا أختي، بارك الله فيك. Ya, baik, berikutnya Ukhti Farisa, silakan. Naam. Fakhimillah ma min ismillahi
عن فتح أو ضم كعبد الله وحرف الاستعلاء وحرف فخم الاستعلاء وحرف وحرف الاستعلاء وحرف الاستعلاء فخم وخصوصا لطباق أقوى نحو قال والعصا وبين الإطباق من أحط مع بسطت والخلف بنخلقكم وقع واحرص على السكون في جعلنا أنعمت والمغضوب مع ضللنا وخلص انفتاح محظورا عسى خوف اشتباه محذورا نعم وخلص انفتاح محظورا عسى نعم خوف اشتباهه بمحظور عصى وراعي شدة بكاف وبتا كشرككم وتتوفى فتنة وأولي مثل وجنس إن سكن أدغم كقل ربي وبلى وأبن كقل ربي وبلى أدغم كقل ربي وبلى وأبن في يوم مع قالوا وهم وقل نعم سبحه لا تزغ قلوب فالتقم سبحه لا تزغ قلوب فالتقم. نعم شكرا يا أختي بارك الله فيك. شكرا. Baik, masih ada yang lain yang akan mencoba membaca abjad? Silakan. Masih ada? Masih ada yang lain? Atau memberikan pertanyaan? Boleh, silakan. Ada soal? Ada pertanyaan? Nah, Ustaz, As'al. Mawaridul Fuqaha, silakan. Mau tanya itu Kak, apa cara melafadzkan dzalika bima asawwakan? Ya. Pertanyaannya, melafadzkan dzalika bima asawwakan gitu ya? Ya. Ya, baik. Terima kasih. Ya Syekhuna as-su'al kaifa naqra qira'atan sahihatan fi dzalika bima asawwakanu. هكذا بالإدغام واوا واحدة مشددة عصوا وكانوا عصوا وكانوا. البعض يجعل فيها غنة فيقول عصوا وكانوا، هذا خطأ. عصوا واو واحدة مشددة لأن هذين مثلين. عصوا واو ساكنة والواو الأخرى متحركة مفتوحة فيصير إدغام مثلين صغير فيكون عصوا وكانوا هكذا. Ya, jadi jawabannya adalah pada kalimat asawwakanu wawu yang sukun diidghamkan kepada wawu berikutnya. Termasuk idgham utama silain ya, diidghamkan. Baik, berikutnya Agus Fikri, Akhi Agus Fikri akan bertanya atau Qurrata. Oh ya, silakan. Wa kaifa naqra idh-dhalamu Syekh? Idh-dhalamu. هذا متجانسين يا أبس، هذا متجانسان صغير، يعني الأول ساكن والثاني متحرك والأول ضعيف فيدغم الأول في الثاني هكذا. إذ ظلموا أنفسهم إذ ظاء مشددة فقط. واضح؟ Ya. Syukur Syekh. Wadah Syekh insyaallah. Jadi untuk kasus idh-dhalamu itu adalah idgham mutajanisain, di mana bunyi zalnya lebur kepada dha secara keseluruhan ya. Begitu ya. Baik, berikutnya tadi ada Ukhti Qurrata Ayun.
Sudah acungkan tangan, membaca atau memberikan soal, Ukti? Tidak ada ya, tidak jadi. Ukti dia كانت تريد أن تقرأ تقريبا. akan membaca mungkin tadi. Ukti dia, silakan mau membaca. Mau bertanya Ustadz. Oh, bertanya. Ia turid antas al. Nah. Silakan. Apa Ustadz tadi yang nakhlukum ada dua pendapat, idgham nakis dan idgham kamil. Kemudian yang anak ketinggalan sedikit, yang paling rajih atau yang diambil Syekh Al-Jazari itu yang idgham kamil atau idgham nakis. Ya. Syukran Ustaz. Ya. Ini berkaitan fi kalimat nakhluqkum hunaka wajhan, idgham kamil wa idgham nakis. Ayyuhuma ikhtara Ibnu Al-Jazari. الكامل. كيف الكامل يا أستاذ صلاح؟ أن نلغي القاف تماما وتصبح كاف مشددة، أو نقلب القاف كافا وتصبح كاف واحدة مشددة. نقول هكذا: ألم نخلقكم. هذا الإدغام الكامل، وهذا الذي اختاره ابن الجزري رحمه الله، وهو الأولى. والثاني جائز أيضا ووقع الخلاف، لكن هذا الوجه هو الأصح والذي اختاره الإمام ابن الجزري رحمه الله. Baik, jadi jawabannya tadi sudah juga disampaikan. Sebetulnya terdapat dua pendapat, tapi yang paling roji adalah, dan itu yang dipilih oleh Ibnu Al-Jazari, yaitu dibaca idgham kamil, qaf lebur kepada kaf secara sempurna. Alam nakhluqkum dibaca masuk huruf qaf kepada kaf secara sempurna. Memang ada yang membaca nakis, itu juga boleh, tapi yang paling roji dan itu dipilih oleh Ibnu Al-Jazari adalah dibaca idgham kamil tanpa menetapkan sifat qaf kepada huruf kaf, tapi lebur kepada huruf kaf secara sempurna. Begitu, Ukti dia? Nah, Ustaz, jazakallah khair. Baik, masih ada? Masih ada? La ahad yaqra wa yas'al ya Syekhana. الله المستعان. الحمد لله. هكذا نكون انتهينا اليوم. نعم. نعم. جزاكم الله خيرا جميعا. نسأل الله تعالى أن يجعل هذا المجلس المبارك في ميزان حسناتنا أجمعين. نسأل الله أن يهدينا بالقرآن وأن يصلحنا بالقرآن وأن يبارك لنا في أوقاتنا وأعمالنا وأعمارنا بالقرآن. نسأل الله أن يبارك لنا في القرآن العظيم. بارك الله فيكم جميعا وجزاكم الله خيرا، وعلى خير نلتقي إن شاء الله في المرة القادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ya, alhamdulillah. Tadi Ukti Qurrata Ayun dipanggil membaca, tidak ada ya. Mudah-mudahan nanti pertemuan berikutnya bisa membaca ya. Terima kasih, pertemuan kita sampai di sini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz.